Na sobotu bude suho, častočno ševi hviljita, možljivi slunečni intervali. Bude dut slabi siverni i severozahodni vitor. Minimalni temperaturi od minus 1 po 2 stupnji, a maksimalni dnjovo budu od 5 po 6 stupnji. Na njedelju še znova pohmarita počne pada zdišć, a potim i šnjih. Temperatura še spušči, a po poladnju počne dut siverozahodni vitor. Minimalni temperaturi budu od minus 2 po 0, a najviše dnjovo od 2 po 4 stupnji. Na ponzelog i utorog rano bude mraz, a prezdenj bude premenljivo pohmarene za slunečnima intervalami. Od sredi bude suho za slabim mrazom rano i rostom dnjove temperaturi.